Allora, siente, Aru, allora, siente papà, io mo aggia partì. Io aggia i' luntano, Aru, aggia i' luntano luntano. A Fraula, ok? Nce stongo pe duje juorne. Vire 'e me trattà buono a mio figlio Ciro, ok? Vire 'e me trattà buono. Anna, nun ve preoccupate, m' 'o veco io, sta in buone mani. Oh, siente, te faccio 'e raccomandazioni. Allora, a, a mio figlio non ci piace pasta e piselli. Pasta e piselli a mio figlio non ci piace, ok? Pasta e patane sì, si può fare la pasta e patane. Allora, poi a sera, a sera ci fai una bella zuppiera di latte. Eh, una zuppiera di latte con un pan di stellare, ci fai. E poi a sera, prima che si cocca, c'era un bacino da buonanotte a mio figlio. Oi mamma, perché chiagne? Sì, no, perché tu sei pizzerilla, mamma, sei piccolino, io t'aggio cresciuto che è mullichello, t'aggio cresciuto. Mi ricordo quando eri bambino, ma piccolino, piccolino neonato, ti mettevi i denti in tuo naso e il pupetto mi zuccava tutta la casa. E io, e io da mamma buona mi pigliavo e faceva la domenica. Agno, ma siete esagerate però! Ma che dai a fare, guerra? Oi mamma, tu devi stare tranquilla. Perché noi ci amiamo. Piacere, ma ci dà tu sto, mi che me ne va, che meglio che me ne va. Sì, dai, per piacere, trattami buono, figlio mio, ma raccomando. Ciro, mammina se ne va, ok? Sì. Ui, mi sono preso il nasino, mi sono preso, me l'ho fatto con me. Ciao Ciro, ciao. Ah, se n'è iuto, mamma, oi e com'è pesante, mamma te. Oi che devo mangiare? Amo, voglio la pasta e cicero. Ah, pasta e cicero, e chi la sa fare? Amo, chiama mamma e se ti dice come si fa. Amo la chiama. Ma che si è scordato il telefono qua? Ma non sto a studiare. Oi noi. Va buona, quando viene su Roma? Non pensavo. Amo, ma mo che mamma fa? Come che mi fa, amore? Che la fanno te innamorare? E che fa? Che la fanno te innamorare, amore? Mamma ti ha imparato niente. No, amo, oh. Amore, ma tu fai un bimbo. Oh bimbo. Eh. Oh. Amore, no, chi sto bimbo? E quale bimbo, amo? Oh bimbo, oh bimbo con me, oh, va. E non so ci fa. Non ti preoccupare, non vedi amore. Leva in mano la bolla a mio figlio! Ehi mamma, che stai a fare qua? Ma, beh, ma tu da più telefono. Arrivederci. Tanna maniera, agno tu sei geloso, ti intrighi tutte cose e da già fa schiattare.